Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 9 ken 10. Agayat kayo as ipupudno, guraan nyo ti dakas, kat salimutmutan nyo ti naimbag. Nabara kuma ti panagiinayat yo, kas akakabsat ka ni Kristo. Kat naragat kayo kuma amang ipakita, iti panagraamyo, iti tunggal maysa. Papagayam, intay denggan, ti maysapay, apakasaritaan. Ama itampok, dito'y drama tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Ay na! O, anyaman ng tikit kitaam dita. Umay kakid din tagawid tan. Ado pa nga mintinaskan nga aramidak iji balay. Dayjay man o. Kunamla no isot kapipintasan. Idinto ta nagalas matikulot ta buok na. Ha? Di na pa'y bagay ti suot na abado. Hay, di lang nagbainan at tumaktakter iti sangwanan dagiti nagado at tao. Aday ta ka man ako nakon. Ay na, kalkalpas lang ti misa. In parang mo manin ti husto arupam. Ala, agawid takit din. Ni Uncle Rudy ti lumabas di kaayan ko. Uncle, papanan nyo ka di? Ay, di talang malasang ka. Mapanak man agsakati iti pakan ko iti baka. Ken mapanak tumot ng naggabyaw ni di uma. Ah, kasta ka di? Ay, wen gayam. Idi ngamin kalman. Madi ti itsura ni Aika na panakimisa. Anya? Wen uncle, sapa iso tikit kita ang dagiti tattao. Ta tumaktak der iti sangwana na kasi ti itsura na. Saan apresentable ti panagkawkawas na. Kan ti pan nakaurnos ti buok na. Saan na abagay. Di naksiguro nakita nakimisa iti kalman. Iso kasta ti bagbagana iti anak ko. Panawak man langan. Sige, palasang ko. Panawan ka pa. Ay ka, Bruce, nasayata nakita kayo. Wengayam, ada ka di papanan nyo? Awan, agawid ako man, ngam hustumat amasabat ko ni Aika. Winya Rochelle, kat si Kangay, nagapam ka di. Di talaang. At dalat na pan ko yung subli binulod ko. Wengayam. Mitingan da tayon to kano ni Manang Lovely, kalpasan ti misa inton Domingo. Nalipatan na ngamin ngayon baga. Kasta ka di. Kat, kasano nga ni Aisa? Sige, siya kung ti makaam mo amang ibagakan kwa na. Uray, tagkaaruba kami mat. Pausaram ka na kita karkartibam apapapel. Kan na dapay in drawing mo of fish. Anak? Pang visual aids, tatang. Siyak namin ti agisuro inton Sunday school, kadagiti. Siyak namin ti mangisuro iti Sunday school, kadagiti ubing inton Domingo. Kasta? Ay, kat nasaya at anak ko. Ala, panawan ka pa nga rod. Tapno malpas mo ti aramidam. Wen tatang, apay, ada ka di pa aramid yo? Ibaon ka la kumabi, ten ka painuman tayo baka. Sige tatang. Sublik tulatan nga aramidan dagito inton madamdama. Ado nga minti concerns tayo dito'y simbaan. Amasapul ang madresan. Iso nga ita, agpakol apak iti short meeting. Ngamday to'y kat saan ang naggapo kanyak. No di kat order ti Paris priest tayo. Kat panagkunak, nasaysaya at siguro no agpili tayo iti officers. Kat namnamaag ti kooperasyon ti tunggal may sa kada kayo. Kat okay lang ka di nga maikkan kayo iti posisyon? Tapno amin kumakit ada function na? No siyak, basta laki ti pagsayaatan. Okay lang, manang. Oray siyak. Mayatak mat iti dayta, manang. No kasta, kastoy nga ro ti aramidan tayo. No itapay laang, by appointing ti aramidan tayo. Tada kayo matlaang tiyada dito eh. Sana bale, sa tayo ito ipa-approve. Ita, sika Bruce, sika ti agbalin a youth representative. Sika mat ay ka ti panaka-assistant. Kat ni Chel ti secretary. Oh,
Anya nga iti makunayo, iti nakuna kada tayo ni Manang Lovely. Kas church leader assistant tayo. No siya, maawatak mat. Tay sukat nga rod ti assistant ti parish priest tayo. Nadagsan ti obligasyon na. Isu akasapulan na titulong tayo, kas young people. Isu akas jay. Uray jak kumakayat ti maikan iti posisyon. Kapilitan No may papan iti posisyon, jak matla ko makayat. Ngamin, mabalin ko matla ti tumulong, uray awan posisyon ko. Husto ti kuna ni Aika. Ngamin, no ada concern ti tunggal maysa, amo tayon to no asino trumbang asit gan tayo. Sa bagay, wan mat kit di Oh, kasi ka ngay mo at Aysa. Apay adi ka matagtagari. Ha? No siya. Awan mo't ket iti makunak Tapod no mo't amin nga imbagana. Ket sapay ko ma. Ta saan tayo laang nga agpatingga iti sao. No di kat maipakita, babaan iti aramid. O anya nga, kumusta? Ada ka din nagmimitingan nyo, mabalin tayo apagdiskasan ita? Ada Manang Lovely. Bale, dagitoy kat proposal pa ilaang. O sige lang, kabsat. Ibasam takitaan tayo no kasano. Ti mo na, numabalin. Alternate ko ma, ti agisoro iti Sunday school iti ubing. Tapno, saan la amay maysa. Tiga po na, kasano, no jay agisusuro, kat ada na patag nga inasikaso na. Wano, ada sa bali nga obligasyon na. May kadwa, marugyan ko mamo ti Sunday school para kadagiti young people. Kat, daytoy pa'y timay sa amakagapo. No apay, amasapol nga ag-alternate kumati agisuro kadagiti ubing. Tapno, adamang tutok para iti young people. Kan timaodi, conducting of music lesson for both young people and children. Tapno, adadaddo mga agplay iti music instrument. Tapno, ada kasi nublat ni Kabsat Bruce. Kat isunto matlaang ti in charge. Kunak man na anos na dyan nga ay kakadagiti ubing. Nagungat kit din. Oh, anya man nanday ta asasawam. Awan lakat pagbalbalin ng big deal amin na makitkitam ka ni Aika. Sa maysa, adamat basol dya ubing. Saan na matakasano nga inungtan Inanawa na laang mat. Kan kinasarita na idinalpas ti Sunday school. Apay kada ka na yung kayong agkuykuyog iti dayja Bruce. Ha? Apay ka di. Tapno ammom, nagalasakit kitaan. Ang mga noon niya timakuna dagiti dagduma di ta makakit-kita kada kayo. Numan makitkitam akanayon kami nga agkuyog ka ni Bruce, day takat kasapulan nat assistance ko as youth leader. Ang no kayat mo, sige, i-turn over ko kan ka ti function ko kas assistant na. Anya? Alakat, nasayaat mo't no kasta. Sana bali, tapno marikna namot at marikrik nam kas assistant. Di ko na siguro kat nalaka. No anya nga ta at ipagsaksakit ang tinakam na kanyak. Ura iti pa'y laang. Kastan ti mariknakkan ko na. Iso kas giant ati imbagak. Ala, bay amon. Uray tabi nagaamutan. Kat, anya ngay mat tinakunana iti dayjay nga imbagam. Awan, nag-react lang. Kalpasan na, pinanawan na. Natumba ti flower vase. Si kamat ngamin. Saan mo agit kitaan ti sipsipawam? Uray mo lang na idurun ti lamisaan anak ay patungan ti flower vase. Naibalangan ti danom na di. Imayusan iti datar. Sikang kiti nga, di mo nga minsin ipawadagos ti bula. It. Anya ka dit pagapapaan nyo. Ni it Sabali nga mitikit kitaan na. Iso anay tama ti flower vase ti bola ti tennis kat natumba.
Anya siya? Sigakit di tasabali ngamin dikit kitaan. Punumat. Baso ba? Ala, next time, saan ngamin aditi ti pagay-ayaman nyo, ha? O sige, ingkay mga la iti pagpunas yu iti lamisaan. Tani, nabasbasan. Kalpasan na, punasan nyo matlaang ti datar. One teacher. Sorry, saan to na maulit? O sige, inta nga rodan inin. Oh, makitam, Aysa. Siga ngay mat. Kasjay ka diti kinaanos mo kadagiti ubing. Makita mo at no kasano nga aga-approach ni Aika kadakwada. Ay na, natangkan kit dia talaga ti ulo dagita nga ubing. Inispoiled na ngamin ida. Dayta nga minkat. Iso asan da ka akay kayat dagiti ubing. Takas tanto mati ugalim. O anya ngay kakadwa. Kumusta ti panang handle yu iti Sunday schools kan music lesson? Ay na, medyo nadagsan. Tadadag iti san amang serseryoso. Dagiti magdaduma. No di da maawatan ti maisursuro. Nalakada maupay. Iso ang mashapol nga aywan ida. Talaga akasta. Iso a challenging iti part tayo. No kasano tayo ida nga i-handle. Nikid di ay saa. No kasano mo ti panang handle na kadakwada. Ay na, no siya ka maysa. No once nga ipakita da nga awan interest da, jak itan pilitan. Nagrigat mo tan no pilitan pa'y ida. Ay, sana kasta. No da kayo ti leader, masapul nga amuyo ti mangay ayo, tapno sa anda nga ad-adda a maupay. Makapasuron kit di ti kastoy. Oh, Aysa, apay ka di na kami suot ka. Kasano? Tunggalag sa uak, kasla kam mali amin nga ibagbagak. Awan lakat makonkontra Ah, di ka di may papanitin ako na itay ni Manang Lovely, ti dakdaka matam? Agpay sumat ngamin. Siyempre, masapul nga atidog ti kinaanos tayo. Kan, nalawa ko matipan nakaawat tayo kadagiti handle tayo nga ubing. Ngamin, no paturayan tayo ti kinakurang ti pan nakaawat tayo, awanan Pudno da ita. Siyak tupay. Uray mabambanuga ko. Sige ta. Tasaan mo't apara kanyak ti aramidag. No di kat para kadakwada. Ay na, di yulatan ikaskaso dayjay akadwa tayo. Nagrigat ang mapagbagaan. Close-minded mat ngamin. Iso akas jay na akanayon. Huwag nga rod. Ngam tilang makapadanag. Ipakpakita namot kadagiti tattao ti kasjay nga ugali na. Kasanong tulangan, no adda mas tambal kan kwa na. Dayta nga rod ti pampanunutat. Teacher, daytoy kitaan nyo tin drawing ko. Daytoy ti insoro ngamin kada kami ni Teacher Aika. Nan, kita akman no nalaing mutlaang dayja at teacher yung agisoro. Ne, tao mat anakabaklay iti krus. Wan, teacher. Ti kayat asawan ka no dayta. Amin asita talugod kan Apo Jesus. Nas ka na baklayan na ti krus na. Kat, ti isim simbolo dayta a krus. Rigat. Asan nga agturong kan patay? No dikat, agturong iti pakaisalakanan. Ngamin, kinunana. Amin tayo, kat naayaban, makisuffer kan kwa na. Gapo, tada tayo, ti makon ko na akas body of Christ. Isu nga amin tayo, adda akam tayo, kas paset ti bagina. Naawatam ka di dagay jay imbaga, Teacher Aisa? Teacher Bruce? Teacher Chill?
Idi impakitak tinsuro ni Teacher ay ka-drawing ka ni Teacher Aisa. Napaulimak. Uray lang nakalwa. Ha? Kasta? Apay, anyang amin timbangam. Inlawlawag ko ngamin kankwana. Noan niya ti kayat asawan ti nakadrawing a tao. Ang nakabaklay iti cross. Tay sumat ngamin ti inlawlawag kada kami ni Teacher Aika. Iso aday jay. Isumat ti imbagak ka ni Teacher Aisa. Siguro, nasagit tirik na itimbagam kankwana. Ala, ay kasjay siguro. Iso asika, it. Noan niya ti isuro da kada kayo iti Sunday school. Isumat ti aramidam. One Teacher Chill, Teacher Bruce. Mapanak itay ti simbaan. Tamapanak man agdalos. Amahan ngamin no awan pa'y dagiti naka-schedule itang agdalos ijay. Ne, Aisa, papanam ka di. Mapanak man iji simbaan. Tay nakitaan no niya ti matrabaho ijay. Tapno yun ton bigat, awanan ti trabahuan tayo. Diretso tayon ton kadagiti activities tayo. Kasta ka di? Wala, mayat day ta. Wala, aggigiddan tayo ngurod kada tiyal amapan. Tapno mabibiit amalpas ti aramidan tayo. Alaman nga ron, sa kalpasan na, agawid akmat laadagos. Agsagana akpay ti lesson ko para inton bigat. Sunday school dagiti ubing. Akan, wan gayam, amom ka di ay ka. Nagpintas man ti impakita kanyak ni it a drawing na nga insurom kadakwada. Makapasagid rik na ti mensahe na sika. Uray aklarod na kalway ti imbaga kanyak dayjay nga ubing. Kas makipagmaymay sa kan Kristo, masapol nga rod, abaliwan dagiti galad, asaan amakay ayo iti sangwanan na. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.